Bugün 28 noyabr 2023 yıl. Mına bunday stanok dedim hali. Просто tizgine edi. Şunday Luşkovay eğbiri var. Jeyege soğan şulay tartıp, eğlendirip, ekringine şunday maятникның sapfıсын işlep bula. Bilemin. Yanında yoklaytmakçı bulam mı? Bir görünmeyin. Yanından bararamızın. Күрәсен куелган җеп. Шулай таш белән аны экренне снимать итәсең. Аннан инде шундый алмазный брусок белән полировать итәсең. Вот. Бик күренмәгәч эшләмәм, наверное. Вот. Кыскача менә шундый обзор.